Stop over tayo pay. Ag merienda tayo mampay datoy awit tayo nga pamigsa. Dati ni nga blender nga prut-prutas ken bulbulong. So ti inuman tayo nga merienda tayo. Salamat apo, bendisyon ng apo dayto nga mangtud ka iti kina salunat, strength. Apo Diyos na dayto langit. Salamat apo. Kulugon tayo pa'y gayam sa nagbalayon. Nagado nga binlay. Pagtataya, ang dagiti bilbil eh. Mayat dito igit ti baybay. Yeah. Sabay ag singhot ka ti angin na nagbanglaw. Agat seaweeds ar-arusip. Kastamot ti panagpampanunot makapabangar. Ag imot-imot. Katong tayo man dato eh. Tano hanga naka-et-et dahi ta ulo. Kaya tapi kalugong na. Malagip ko man. Asino ka na kayong mutan iti nakapadasan nga nagkarkararag kayo ket adda biglangay nga agparang. Adda biglangay nga makita yo kas ijay uneg ti panunot habang agkarkararag kayo. Anya daya parmata ti awag dati kas ti Ilocano. Nakapadas kayon ti kas jayon. Ta adda ti time nga makapadpadas akmot ti kas Lukas nga adati daw-dawatag kini apo. Nadati karkararag ko. And then adangay ti bigla nga kasla nga nagpaspas nga sumingit. Nga agpakita kasjay. Parmata ba yun? Tiawag na. Nga nga ron matarusan. Nga apay kasjay. At dadagay time nga kakasta nga makita. Hindi mga 3 days ago ba yun? Or at natugpa ng aldawan, tinapalabasan. Wow. Bigbigat na itakot nga bago ak nabimangaon, ijay bed, nagkarkararagak pa eh. Tata, nalagip ko nga insalay. Iti politika ti Pilipinas. Sino apo iti mga bakaya dahil ito nga eleksyon, no, ti pagaya tamagan sila ti matungpal. Biglang nga nagpakita nga datarupa na data taga norte, tagayan tayo, kapada tayo, katribaw. Tapos
Si Maruno, di rupa ni tatang na. Nga di background ti rupa ni tatang na. Aji flag ti Pilipinas nga, aji nakasura giting nga, aji drawing giting nga. Nga aji init ba yun? Dayjay. Kas lang ay apag darikmat. Kas nila nga napaspas. Di rupa di anak na. And then si Maruno di tatang na. Deta katribo tayo dyan, norte. Isu nga no anyaman apo ti pagayatam ako si kati matungpal ta si ka mangarod apo iti man nakabalin nga Dios. Sika iti mangipatugaw, si kantumot laeng iti mangikaton kasjay. Kasla da nabasa nga kasta dita Biblia. Isu nga dagiti supporter nga managkarkararag para kanya na suportaran nyo dayjay nga parmata nga nakita. Numabalbalin ket kwa agayuno no napatas yun ti agayuno aji agriing ka ti alas 2 alas 3 hanggang alas 4 nga agpakpakaasi ka nga agkarkararag tadagiti ko napatas ko ti kasjayan. Nagsaya at ti kasjay kun iti alas 3 manen iti malam kasi manan isu nga dagiti supporter nga managkarkararag padasin nyo dadya agayuno nga agriing ka sakripisyo dadya nga iri ingam iti alas 2 ti parbangon alas 3 alas 4 kasjay diretso dayta nga agpakpakaasi nga agkararag kasjay kastanto manan to no alas 3 ti maluman kararag manan ta san tayo ammon daytoy kinalaing iti science nya dagiti ngay amuyumutan hacker kayang-kaya tan nga haken siguro amuyumutan ti science nalalaingan katan nga panawag dagita machine nga pagbilbilang. Isu nga dawaten tayo ati kararag dagiti supporter ni katribo ag dawaten nyo ti kararag kini Apo Dios naman nakabalin suportaran nyo dayjay apagdarikmat nga parmata nga nakita. It's like 3 days ago or 4 days ago dayjay datoy hanak nga nakapagbike nga ta agtututudo garod dito iso ti pan nakakita dayjay. Uray no adalaeng iti maysa ti unag iti pamilya kasjay nga agsakripisyo nga ited na di time nga agayuno agriing iti parbangon nga dumawat iti asi suporta kasjay kini Apo Dios 3 weeks before election no sino ti makakaya nga agriing iti parbangon ited na ti time na 3 weeks before election kitain niya adapadas kon ti kastan nga panagayunok ti parbangon ket imparabor iti Apo. Praise God Almighty, Maker of the heavens and the earth. Ti anak mo nga day ti kanawan mo Yeshua or Jesus Yeshua iti Hebrew Hamashiach Christ Emmanuel iti anak na nga da iti kanawan nga isu iti manunugpo. Amen. Sa anak pa nagsukat nga nagbike inruar kon dato ini aluto nga si daanan dinengdeng dato niya ito ito uong agsida kami man ti uong kamatan ti parya uong ken parya naimas ko man ugot ugot ti parya idengdeng ko dato yan ikaklang tilaya naimasan iti uong kanaw malagip ko ibagbaga ni manong iti
Nga ti uong. Food of the gods. Kuna naman, hindi ka mo nangalaan naman, kita nga ideya naman, ibagbaga naman, idi, ubing kami. Tanagado idi ti uong di taltalon nga, lalo nga no, agtudaw na di first nga tudo na. Tapos nga agkimat-kimat kasi niya eh. Hindi ko kabigatan nagadado tagtubaw. Di taltalo na, nga uungan. Intayaw, kuna na. Intayaw, nagkita ti uong. Food of the gods, kuna na. Paisuma, nagado nga uong. Makas di nga nalpasan nga nagkimat-kimatan. Nalpas ti tudaw, nagado nga uungan, di kataltalunan na. Tanay. Hinimay-himay ka, unta nagdadakkel tatay atoy. Nalalapad. Laukak ti parya. Bendisyonam apo. Dahil manan nga taraunan, mangtag ka apo, ti strength kata kami apo Diyos, nga dahil ti langit. Yeshua HaMashiach. Christ Emmanuel, wonderful counselor. Amen.